Pathian thu thiang hi milo ngai thla ang u Philippi kho ami te hne na tir ko pola le khathon bung khatna tangin chibai buk na pola le Timothea Krista Isua boi tu chuan Krista Isu ami thiang hlim Philippi kho a zong zong te hne na ko shan ho tu te le rong bol tu te hne na nen Pathian kan pa le lalpa Isu Krista hne na ta khongai na le rim na in hne na ro se Philippi mi te ta na pola tong trai na ni ma sabera tang khan tun thlengin chanchin thapon darna a in telve thina wangin ka hria chu apiang chu in ka pathian hne na lom thu ka sil thin nangma ni zong zong ka tong trai sakna chu apiang a hlim takadil fawin nangma ni athil thati tan tu khan Isua Kristani thlengin ati fam kim zel don chu nge chu ka ring tlat si a nangma ni zong zong lama chu tiang ril ruput chu ke tan chuan om reng ani ka thin lunga ka von chu awangin ka kolbun na te chanchin thathiam na thu ka soina a le ka ti nge na a te po in za in khongai na chumi tom pui tu te in ni si a Krista Isua lai na chuan in zawa in ka ngai zia mai chu chu pathian mi hriat pui tu ani asin le tin in hmangai na in hriat fam kim na le bengwa na tin reng anga le zwal nan ka tong trai thin chuti chuan pathian ro pui na le fakna tura Isua Krista zara fel na ra chuan lo khatin Kristani atan chuan atak tak le soisel bo in ni theina turin thil thabik te chu tha in ti thiang ke yatan zong nun hi Krista ani tin u nau te u ka chunga thil lo thleng te kha chanchin thati dar na tur alo ni ta hlo zok ti in hriat ka du ani chuti chuan ka kolbun na te hi praetorian sipai pol zong zong zinga le midang zong zong hne na chuan Krista awang ani ti alang chuak ta lalpa a unau tamzok te po chuan ka kolbun te awanga lo ring tlatin hlau lovin pathian thu hril konga an huaina sale zawlani then khat chuan it signal le elrel na awangin Krista thu chu an shir thina a thene ro chuan ril ru thatak pu in an shir thina chung te chuan chanchin thatan turin pathianin nami pe ani ti hria in mangai na awangin an shir thin mi then khat zongin an ti tak tak lo elrel na awang chawin kolkabun chungchanga hian lungai na mi bel cha sak turati anni enge apoina aderine mo atakine mo Krista thu chu hril ani tareng renga chu chuan mitilom thove ani kalom zelang chu in mi tong trai sakna awang le Isua Krista tharau mi pek Isua Krista tharau mi pek awangin ka chandam na alo ni don ti resi a enga ma ti mol phovin ko omdon lova huai taka ka ompa ngai ang fovin tuna po nun na awangin emo thina awangin emo ka taksa a Krista choimoin a omzok don ti ka be se na le ka chak na angzel hian ke tan zong nun hi Krista ani si a thi po hlok na ani nima sela ti sa anun hi ka channi sela chu ka na thora ani ang sela chuti chuan a enge ka thlanjok don zong ka shelo alai laklo a hian anga ina shelovin ko om mai ani kal cho a Krista hne na om chak na ka nei awangin chu a thazok em si a nima sela nangma ni awangin ti sa a om reng hi a tul zawk ani tin chu karin tlat awangin ka om reng don ti ka hria ani rin na chuan in lo than len na turin in za a hne na ka om reng don ti ka hria chuti chuan in hne na ka om le don awangin in mi chuan na chu Krista Isua a anasat le zual theina turin eng po ni sela inom dan chu Krista chanchin thanen in moi photro se chuti chuan nangma ni ron kan che uma ila in hne na omlo ma ila tharang mun khata ding hnetin rel ru mun khata chanchin tharin na thu trana beitlangin do tu te engkonga ma hlau lovin in omti in chanchin ka hre theyang chu an ma ni tan boral tur an ni hriat tina fe takani nang ni tan ro chuan chandam tur in ni hriat tina fe takani zoke chu po chu pathian na kami ani Krista awanga ama in ring chau ni lovin ama awanga in tuar po phar ni si a in dona keima a in mu thin tuna po keima a omti in hriat chu mi nge chu in nei ve tak hi bung ni na Krista in ngai tlom na le aro puina chuti chuan Krista a tan puina reng te mangai thlamon na reng te
tharau pol na reng te lainat na le khongai na reng te a chuan rel ro hun khata omin mangai na hun khat nein in thurwala rel ro hun khata omin kalom na ti fam kim ro u elrel le in ngai hluta wanga engma te lovin mitinin in ngai tlom takin mani ain midang thazo ka ro theu ro se mani ta mai en lovin midang ta po en theu zok ro u heril ru krista isua po ombok kha nangma ni a omro se ani zongin pathian anga oma pathian tluka om chu thil thlak hlel hlei theia arwat lova mihring te anga lo piangin boy anga a in siama ama le ama a in titlom ta zoka tin mihring anga lo omin a in ngai tloma thikhopia la thu zomin lo omta a cross a thi na ngei chu mi awang chuan isua mingin mitin wana mi te leya mi te lei hnuaya mi te nen an thing thit nan le pa pathian ti ro puina turin isu krista chulalani ti in leitin reng in a puan nan pathian in ani chu na sat takin a choi moi ve ta thunga ming zong a ming chung nung ber chu a peta a chuti chuan ka du tak te u thu in zom fo ang khan ka om chawa thok lovin tuna ka om lo hlan hian thok zok ma in lau le khur chungin nangma ni chandam na thok chuak ro u ama lom zonga ta na ti tum tur le beitura nangma ani a thok tu chu pathian ani si a eng anga khovela en chuan beng tla lo le ti mo te zinga sual nei lo le nun tlang pathian fa sei sel bo te in ni theina turin phun noina le in hnial na te om lovin engkim te ro u chung ho zinga chuan nun na thu hlanin khovela hian ti eng tu angin in lang thin chuti chuan a thlona tlan ka ni lova a thlona thokrim ka ni hek lo awangin kristani a chuan chuan tur ka nei theyang ani inrin na in thoina le rong bol na chunga chuan leibuak in omdon ma ila kalom ani in za in kalom pui boka cheu chutiang bokin nang ni po lom ulangin mi lom pui ve ro u timothea le epaphroditus nima sela in chanchin ka hria taka thlamuan ve theina turin reilote china timothe a hi in hne na ron tir lalpa isu a chuan ka be se ani hetiang ril rupu in omzia ti tak zetangai tu asak tu tur che u tu ma ka nei si lo anza in isu krista tan zong anza in isu krista tan zong lovin mani tan an zong si thin nima sela ani hi chu fi a om to zia in hria fa in apa ronga bolangin chanchin thati dar konga rong mi bol pui thin kha chuti chuan ka chanchin tur ka hriat vele ani hi ron tir ngal ilakati ani nima sela keima ngei po rei lote china local lalpa chuan ka in ring tlatani nima sela epaphroditus ka u nau pa ka tho pui ka sipai pui le in tir ko ka thil tlak chama mi chom dol tu hi in hne na ron tir tulin ka hria ani chuan in za in angai mmc chu a anati in lo hria ta wangin na sa takin anungai boka thi chhonga na zonga ni ngei taka nima sela pathian in ani chu akhonga ya tin ani changni lovin lungai chunga lungai le zual na ka nei lo nan ke mi khongai ani form boke chuti chuan ani hi in hmu le huna in lom theina tur le ke kalunga ya thahnem theina turin karon tir man hmo dewani chuti chuan ani hi hlim takin lalpa chuan lo lom ulangin hetiang mi hingai hluro u in mi chom dol na tlin bak chu chhun zom nan thi don lova begin kristan na thona awangin thi chhongin alo om ta si a bung thumna thiam chan na dik ato bera chuan ka unau te u lalpa a lom ro u thupa ngai te in hne na ziak non le hi ke tan zong nin omani love nang ni ta na sot box si a ui laka te chuan film khur ro u thil thalo ti tu te laka chuan film khur ro u in ngai sa ho laka chuan film khur ro u keini pathian tharau zara pathian biale krista isua chuang le ti sa chungarin na reng ngat lo tu te hi sertan ho kan ni jok si a du pheila keipo ti sa chungarin na ngat thei ka ni asin midang reng in ti sa chungarin na nga chan neya anin ruat chuan kei ka in ruat le zualani niriat ni a sertan israel kha ami benjamin chi ami hebrai te laka hebraya piang ka ni a dan lama chuan farisai ka ni a thanem ngai lama chuan ko shan ho ti du da tu ka ni a dan thu a fel na lama chuan soisel bo ka ni nima sela katana hlok na tur piang te chu
chung chu Krista awangin chan na a karwata ani tak meu mai kalalpa Krista Isua hriat na ro puibik zia awangin thil engkim po chan na a karwat ani ama wangin thil zongzong ka chan ta veka chung chu hnom hne a le kanga ya Krista ka hmu theina tur le mani felna dana felna chu nei lovin Krista rina wanga felna rina wanga pathian laka felna chu nei zokin ama a om kalo ni theina turin a thina an puya thi in ama nen a thole na thil ti theina nen a tuana te trom puina nen ka hriat theinan mi thi zinga ta thole na chu ka chang thei sham ma na ti in tiam chin lampan mutoreng inti kanilova famkim toreng inti po kani heklo Krista mi man chan chu ka man theida lo mo ti in a umin ka zo kani unaw te u mana ka in ngai lo ama ero chu he thil pakhat hi ka ti thin nunglama thilom te chu thei hila malama thilom te chu banin Krista Isu apathian chunglam ko chan lo man mutorin tiam chin lam chu ka pan tral ani chuti chuan puitlinga piang chu tiang ril ru pu ini omang u tin engkonga po ril ru dang lam pu in lo ni chuan chu po chu pathian in ala hriat ti rang chu eng po ni sela kan thlen chin atang khan ma ison ze lang u nau te u ka om dan zir tu te lo ni hlom ro u tin en ton tur ke ni min neya chumi ang zela te chu en tharo u mitam takan kala chumi te chu Krista cross mel ma an ni ti an chan chin ka hril fo cheu kha tuna po tap chungin ka hril cheu hi chung ho top na chu boral na ani an pathian chu an pumani an ro puina po chu an mol phona ani khovel thil an du thin ani keini zongwan khwale tui kan ni si a wana tanga min chandam tu lali so Krista local tur chu ma khlel takin kan thlir ani chu ana thoin engkim po ama thu inam tir thei chumi thozia angzelin kan tlom lai taksa hi ama taksaro pui anga om turin asiam thale ang bunglina chu wangin ka unaw du tak le ngai tak kalom na le kalal khum te u chutiang chuan nalpa a ding het tlat ro u ka du tak te u fui na lalpa a chuan rel ru mun khat pu turin iodi ka nge na suntuki po ka ngen bokani ani nang po ka hong kolba pui tak tak ka som bo ka che khang mei chhia te khatan pui ro chanchin tha a chuan mi be pui si thina klemen anen ka tho pui dang nun na bu a hming chuang te nen khan lalpa a chuan lom fo ro u ka ti le pek thinang lom ro u indo thei zia mi zong song hrian ro se lalpa chu a hna ye enga ma mangang su engki ma tong trai le dilin lom thu hril tel zelin indu na te chu pathian hne na hriat tirin om jok ro se ti chuan pathian thlamuan na ril ru reng hriat sen lo khan in thinlung le in ngai to na te chu Krista Isu a chuan a ven sakang chu a to bera chuan u nau te u adika piang te aza oma piang te a fela piang te a thiang hlima piang te adu oma piang te athang moya piang te thatna renga oma fakna renga om phot chuan chungai tu aro in thil zirte in thil pomte in thil hriat te keima in thil mu te po kha khang ang kha ti thinang chu ti chuan thlamuan na pathian chuan a om puyang chu Philippi mi te thil pe ka wanga pola lom thu nima sela in mi ngai tu azia tun hnuwa in ron ti thar le ta ka wang hian lalpa a chuan kalom hle ani chutiang kong chu ngai tu kha zong in ngai tu te mewa rem chang ro chu in mulo mai ani katlak cham thu sui zong ka ni love ke zong eng ang po in om ma ila lungoi zel ka ching to si a tlom taka om dan ka thiama hausa om dan po ka thiam boka thil tin renga le thil zong zonga tlaile ril tama om dan hausa le tla chama om dan thuruk chu ka hri chuak to mi ti chak tu a chuan engkim ka ti thei ani nima sela kamang an na a te hian milo mang an pui hi in ti tha tin nangni Philippi ami te u chanchin thahlen tir lai Macedonia ram atanga ka kal chhuah lai khan nangni chaulo chuan ko ran pol pakhat ma in thil pek le don konga chuan mi tan pui lo ti nangni ngei nin sheboka Thessalonica khua a ka om lai po khan katlak cham na phushuk turin voi khat chang ni lovin voi ni lai in ron thon kha
thil pek chu ka zong ani lova ra nangma ni lama pung tur chu zong kani zoke nima sela engkim kaneya kanga ani Epaphroditus kuta in thil mi thon te chu kalo hmu a ka phui suita chung chu englo rim tuirim in thoina chan tlak pathian lom zong ani tin ka pathian chuan Krista Isu a aro puina nga ziang zelin in tlak chamna tin reng po a phuruk sakang chu tin kan pathian le kan pa hne na chuan chatuan in ro puinom ro se amen chi bai buk na Krista Isu ami thiang hlim tin reng chi bai mi buk sak ang chu kan hne na una te hian chi bai an buk chu mi thiang hlim zong zong ten chi bai an buk chu a kai sara chung te zinga mi hian an buk deuh ber a chu lalpa Isu Krista khongai na chu in tharau hne na ro se ti hian Philippi bung khata tanga bung li kan lo chiar zo le ta a kan thu chiar te lalpan mal min som sak thau ro se amen